Robles, heibio i MacDonald, rhediad da gan Robles, ond yn rhedeg mewn i gapten Pen-y-bont, Ashley Evans yn sefyll i dir, ond mae angen cymorth ar Evans, yn denu'r dacl, mlaen gan Reynolds, pas dda. Raffel yn eitha ni ddyn ôl, cycoff! O, arbediad rhagorol gan Andy Wycherley, pêl-drod gorau'r hanner. Cian Raffel yn tynnu'r bêl yn ôl ac ar ei drod chwith Kirchhoff ergyd wych wedi anelu at y gornel, ond Wycherley yn arbed yn ragorol. Matthew Jones dros y gic gornel, bydd hon yn cael ei chrymanu mewn o dan y bar, dwi'n siŵr, a mae'n dod, a mae'n gol i Smith. Cic gornel hyfryd gan Matty Jones a'r cyffyrddiad lleiaf oddi ar dalcen Dominic Smith a Robinied ar y blaen. Pen-y-bont dim, y Drenewydd 1, Raffel, allan at Ryan Reynolds. Reynolds, mae Raffel wedi parhau a'i rediad, mae'n gyflym ar draws y ca, a mae'n cyrraedd y bêl gynta, gwaith da gan Raffel. Y bas tu fewn, Kirchhoff, cyfle fan hyn i Harling, eitha ni ddyn ôl, ac yn taro'r bar, mae Chris Venables, a cic rydd yn mynd o blaid o Robinied, symudiad slick, y gorau ni wedi gweld o Pen-y-bont trwy gydol y gêm, a chwarae da lawr yr asgell chwith yn arwain at y croesiad, ond Venables a'i ergyd yn taro'r bar. Venables yn curo Smith, mae'n casglu'r bêl, bydd yn edrych o gwmpas am gymorth, mae Ryan Reynolds yno. Dyma Reynolds ar yr ongl tuag at Miles Davis. Davis yn ennill y peniad, mae'n rhydd yn y canol! A mae Venables wedi dod, a Pen-y-bont yn gyfartal. Wel, mae Drenewydd wedi ildio meddiant yn lower i rhwydd wedi sgorio. A nawr maen nhw wedi talu'r pris. Y bêl hir ymlaen, a'r chwaraewr i chi moyn i ymateb yw'r prif sgoriwr y clwb, Chris Venables. Gôl rhif 11 o'r tymor yn yr uwch gyngrair iddo fe. Pennac mewn i ddannedd y gwynt. Sutton yn glir, nôl gan Little, mae wedi bod yn gêm o ychydig o gyfleoedd. O'r ergyd o bellter gan Sears, o na chi arbediad rhagorol gan Alex Pennac. Wel, dyna chi bollten o ergyd gan Ryan Sears ar ei drod chwith, a mae Pennac wedi wneud yn wirthiol i'w harbed hi.